Do you understand the critical importance of your own practice during these times? 今この時代、ご自分が練習することがいかに重要なことかお分かりですか？ So every decision that we make consciously, unconsciously is creating a reality. 私たちが、私たちの一つ一つの、決断、自覚のあるなしにかかわらず、その決断が一つの現実を作っています。And our decisions, our thoughts, and our feelings create frequency. 私たちの決断や思考やフィーリングがある波動を作り出します。That frequency takes us into gateways of reality. でその波動を通じて、ある、特定の現実のゲートへと行きます。Gateways mean they can be indeed positive, neutral, or negative in terms of our evolution. そしてそのゲートは私たちの進化にとってポジティブだったり、ネガティブだったり、ニュートラルなものだったりします。So, in understanding not only the nature of 0 point, but committing to initiate it within ourselves. ですから、ゼロポイントの性質を理解するだけではなく、自分の中でそれを発動させる必要があります。Through extremely pure processes of healing. 純粋なヒーリングのプロセスを通して発動させます。Then we can begin to master the way we create gateways of reality. そうすれば、現実のゲートの作り方、それをマスターすることができます。And what is possible in terms of you engaging with the 0 point field? そして、じゃあ、ゼロポイントの場に関わるにあたって、あなたに何が可能なのか。So, 0 point field allows us to access scalar energy. ゼロポイントの場によって、スカラーエナジーというものにアクセスすることができます。This allows us to step into the domain of miracles, transcending time in the third dimension. これによって奇跡の領域に入って、この3次元の時間を超えることができます。And it's here we can step into multiple timelines. これによって複数のタイムラインに入っていくことができます。Multiple gateways of reality. それは複数の現実のゲートです。Why is this important? なぜこのことが大事なんでしょう？ Because the 0 point gives us a place in which we can indeed create from choice. ゼロポイントに入ることで選択する、選択に基づいた想像をすることができるからです。The personal choice that comes with earning our free will. それは、自由意志を獲得することによって可能となる、個人的な選択です。